Adele ydw i o Brechen Beacons Foraging ac yn I wedi ymuno gyda'r Big Skill I gyflwyno'r chwilotwr dau funud. Llawer ohonom yn bresennol eisiau gafel y natur a sdim ffordd gwell na wneud hyn na ymgafel ymlanigion sy wedi bod yn rhan anatod o ddynoliaeth am filoedd o flynyddoedd. Ond dwi'n gwybod beth ych chi eisiau gwybod a beth yw hwnna os dwi'n bita pethau gwyllt wneith e'n gwenwyno I a na I farw. Yr ateb I hynna yw na, yn syml oherwydd, os nad ych chi'n gwybod beth yw e, pidiwch a'i roed yn eich ceg, a mae hwnna'n wir am llawer o bethau yn eich bywyd. Felly, hyn I'n mynd I fod yn cyflwyno cyfres o ddeg o blanigion drwy'r gwanwyn ar haf, dau funud o hyd, bydd reseitiau gallwch clicio arno ar y link I gael gafel yn nhw, a dyna ni, bant yn ni, I fynd I chwilota.